Kiambo tekienui awe kaka na mavimpi muno kikilo kwako ngina mavimpi mna lendo kiamfu monzambi avo yeno kokulukunda andanga luna mavimpi madi ya matamba manga sengene na wizididiaka moke na kaka tumoke na mamundi ingeto ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta yuwao kilo unungizidi kaki mama Luisa diambo ikulu vovesa Luisa ya lutekelo nsamo wakitata maya kalameto maito andombe maito azunga kia Afrika maya kalameto ndonga kibezolanga tumamako kwa kento hao makala mayingi kikilo maito andombe kibezolanga tumamako kwa kento hao vovese kake pape kino kuiza saloguntumbila kako mampa gwa kaka kivita kuizako kinae njimbo kazoele kaka kwenda sumbako ogwa kaka wonza isivo papa wanti dio au ndakumfila kwa mekaka fulu kingandi ndonga kibezolanga umvove saka kediambo papa mbakila kwa mekaka ikinkutu kya mwana munasuku kinavo musuku utakwenda uiza kya wankaka kibezolanga ndonga kikiru kibezolanga kantitu vomona kaka vo yakala dia kudiampile ya ina unadi yao kezo langa tumamako kola kwa ingi ke kola manga kanti vomona kaka vo munanzola yani mmosi muna wolo ziozitu yani mmosi kuvangilo mambo nge mmosi kutu utaginda mavo yakala dio nkya mambo kusuku dilo malonga kusingi kilenzo tanzaka kuenda mpe kunaza ndolo kusumbila mpe umadi ya wizidi mao vomo nakake mpile ya ina papa saa kubakatele kunambazi vomo nakako wauna kikilo papa saa kubakatele kunambazi wawe saa kubedi adina waka eledio ta kunambazi muntu uluzaidi yani yongeyo nkentwani muntu wa mwene uluzaidi wa utabanga utamone wonga vo muntu ndwaona keza kumfundilo mambo kunanzo omona kako papa yani mmosi olemba mene ya ine lumbuvo vaika kwa inge vaika omona kake vita dia ka vaika ko omona kaka vo una kaka uzivu tukyo kunzo omona kaka una vo unu yambula kwa ni mono mosiku bietele mfundi aiki mama tutoma zibu lango meso vomona kaka yakala dia uketu mamanga ko kola makwa yingi ke kola manga vomona kaka volemba mene usemwana lemvo kakwa yingi keta lemvo kesa lukina kuntumini ko diambo dina kunlombeleko utakuvangilayo zayanga vo kunambazi saa kubakatele akitata lundoloke vova kwa mekaka mvovele yoyo